Сыт-тӏэ мыбы и щхьэм телъым зэрызыхезгъэтӏэнум? Уэри, еуэт-тӏэ, дегъэплъыт. Ар пшхыну щытами. И щхьэм телъым жыпӏа, къакӏуэ, сэ зэрадз уэзгъэлъагъун а исту. Еуэт уэ. Сыхуейтэми схезгъэтӏакъым. Сыхуеяуэ щытам схезгъэтӏэн. Сэ иджыпсту зэрадз фызгъэлъэгъун. Ахьмэд, хуейкъым, хъеяу, Ахьмэд. Ислъам къысхуэгъэгъу. Си гугъам уефэ. Е зэпытрэ зэкӏэсу мыкӏуэн гуп, дапщэрэ вжесӏэну? Дапщэрэ вжесӏэну зивмылъэфыхь? Фынакӏуи мо мэкъур щӏэфшэ! Накӏуэ! Уэлэхьи къызгурымыӏуэм ар къыздикӏар. Джэгун фӏэкӏа ӏуэху яӏэкъым. И адэри и анэри соцӏыху, цӏыху тэмэм хуэдэ, я къэшэгъуэ дахэгъуэ, хэт мыбыхэм къыдэкӏуэныр? Схуэлажьэкъым, ей, схуэлажьэкъым. Сщӏэкъым зиӏысри зищӏысри. Сщӏэкъым. Пщӏэныр сыт? Нэгъуэщӏ къэтщтэн? Лъагъуэ зэрызыхезгъэтӏар. Плъэгъуа мыбы нетӏэ блэкӏа? Хэт? Къубатиипщым и пхъура си гугъэ. Уэри абы зыхебгъэтӏа нэхърэ мис ар къэпшамэ нэхъыфӏтэм уэ. Ар хэт мыбы къезытыну? Мы къызыхэкӏамрэ къызыхэкӏамрэ еплъ. Хэт къызэзымытыныр? Ауэ къызамытыкӏи хъуну. Сезен башкарган эшлере илгили. Фэ фи лъэпкъым лей зрихахэм зэзыхэкӏыныр зыщ. Е фи пхъур ди хъаным и щхьэгъусэ тщӏынущ, е фи лъэпкъым лъы дгъэжэнущ. Мы дэ дауэт фэншэ? Нобэ мыуэдэ утыку симыхьам, мыуэдэ згъэпсэлъэнутэкъым. Ауэ гъуэдуи сымыщӏу нобэ адыгэ лъэпкъым лъышхуэ щыжэнущ. Куэдщ дэ хэщӏу диӏар. Без баркынын, өзүгү бар. Нтӏэ, пщы Къубатий, махуищ фыдотыр, фи пхъур вгъэхьэзыр. Сыт-тӏэ сывгъэщӏэнур? Абы си пхъур езмытамэ, адыгэ лъэпкъым лъышхуэ щыжэнут. Уей сымыщӏэ, уей сымыщӏэ зыхэзэрыхьа си нэхъыжь ӏуэхур. Сщӏэкъым сщӏэнур. Си дахэ, Кърым хъаным и къуэм уезмыту хъуакъым. Къубатий, уи пхъум и гур нэгъуэщӏ зыгуэрым зэрызэхэсхамкӏэ хуэгъэӏылъащ. Хэт? Мурат и къуэ! Ау, зиунагъуэрэ! Ди лъэпкъым хьэ тригъэфэщэха абы? Лъхукъуэлӏым и къуэуэ! Уей сымыщӏэ. Е ууей мыгъуэ, джыгуэу сыкъагъэна мыбыхэм. Е лэжьэну хуэмей, е къыздэӏэпыкъуну хуэмей. Тхьэ мы къомым си закъуэ сэ сщӏэну абыхэм щӏыпӏэ дей къыщакӏухьу. Жэщыр мазэм къегъэунэху. Уэ мы си гур бощӏыр нэху, мы си гущӏэм ухэпщӏащ, си гупсысэхэр пхьэхуащ, гурыщӏэу сиӏэр зыхуэсхьа, лъагъуныгъэ зыхуэсщӏа. Ей, си дуней, гум и щэхур уэ зыращ. Сэ нэгъуэщӏым сыхуэмей. Пшэмрэ дыгъэмрэ зэгуэгъущ, си псэм уэ уриӏэпэгъущ. Семызэгъыу жейм зы жэщ, сигу къохьэ сыпхуозэш. Семызэгъыу жейм зы жэщ, сигу къохьэ сыпхуозэш. Ей. Ахьмэд, сигури си псэри уэращ зызейр. Си адэм кърым хъаным сримыту хъунукъым. Нобэ абрэдж хабзэншэ гупи къыттеуащ. Уэр нэмыщӏ сэ зыми сыщыгугъкъым, сыкъегъэл. Нобэ къыщӏэдзауэ сыдей укъонэ. Хьэуэ, хъунукъым, си адэжь и унэм сышэж. Лӏо-тӏэ сывгъэщӏэнур? Ар пщым ипхъущ. Бочей, безнинки бек. Мы щӏалэм жиӏэр мы фащэ мыхъуатэмэ, удыдей ди гугъэнут. Нтӏэ, нтӏэ. Аращ, ей. Дэщхьщ, нэзэвщ. Дэгъуэщ, дахэщ, къекӏу. Умыгузавэ, си дахэ, дэ зыгуэр къэдгупсысащ. Укъытхуэза, мис иджы моуэ къакӏуэт зэ. Къытелъэ! Къытелъэ! Къакӏуэ, удыхьэ гуп! Сыт-тӏэ дывгъэщӏэныр? Лэжьыгъэ диӏэкъым. Ахъши бохъши диӏэкъым. Къэшэн хуей. Зэ уэ къэпша. Мы зэкӏэ дыкъэувыӏэну. Къэшэн хуей мыбы сэ бжызоӏэ иджыри зэ. Къубатий, уи пхъур ӏуащхьэ Зэрыбыным деж щалъэгъуауэ жаӏэ. Дауэ? Хэт абы кӏуэцӏрашыр? Матур, эзын нач. Бочей! Къыздошэ! Пшэмрэ дыгъэмрэ зэгуэгъущ, си псэм уэ уриӏэпэгъущ. Семызэгъыу жейм зы жэщ, сигу къохьэ сыпхуозэш. Семызэгъыу жейм зы жэщ, сигу къохьэ.